Malo se fu mo ria. Ya, le ava do fo i. Tala tala I mo fa tala fo fa filwa I le tunu I lana fo I mai mo nga male. Fa male tapo inga le dei fiaf. Malo fa kai kurei malo sa gori a kaua. Wa silingo lava lo fonga ka po I le tunu. Foi mo pasangi le aso mo le aso. Ave foi le boa mo fa sangi le kua mo nganga le dei. Wa o le kua o le rofa la vaia. Le rofa foi o le kua foi kai o uma. A ka ku le lei ma mi o le lei ka ko ke ala mai kai o kai kasi ka ko ke foi liga I le kua. O ia ku ngā rangonga mo ia ku ngā winga e mo mi uma I ka ngaka sa mo aisia. Hau ka ku ke mga ku kele I ku fa kele siango. Pei fu nga mangingo ka ku fa vai. E o fa kasi lava a ngu maku wanga I fangua ma nga fa kele siango. E fa mau popolo nei e fa vai o ka ku ngu. Ia kola mlo lungo o fa vai. Ia fa vai le ku sa mo. Fa ka lo fa sa mo au ko fa fonga ba fu ngi ara leo wa karango aku ai fu I nga fa ka wa. Wa le longo pui ri fo o ka ku ngu I maka upu ka o ngi kaimi. Ia whakaaro whakore a kaua. O sā mō whainga o ia mō maru masangi. A karangoa le a kaua o lesi ngā kupo o wharemangongo. E ka ua kere rā lau a whionga. I le kaimi fwoi ka ki whakasikasi ai maka karangoa fwoi. I kūranga o maka upu. Ai ao ngai fwoi le ka ua o le atunu o ngā kūranga. Ia, ka rofa le a kaua. Malo, zoi fu la leila u fionga ina lori ia po la u fionga foi honorable fe pulea I semi pulea la nga ta ua tele I le telo le tau sanga bana tua e tu woti lava ia lea foi a taulanginga ma lea fa lupenga e ta ua ona o le tau tua kusala pele mose pinge le fionga ya honorable I kufanga pinge fa au te lo le le wa fa tali le fionga le li pa le bia ai le tai au ai atau ave pe le swafa ma malu lea sala ma se ai I tolu ma fa alangi ai tono le mautafolo ma le pa le mene o Samoa ese le tau e tau tu e langa ai nai ma fo fonga fo I lo tala vou tele I nā paia inga I lo pale mai tono o le mautafono. Le ase mea o e tau mana tua I le nāwa I tau I lo tau paia inga. Sa ngangari a kaua e ke le mea le lei. Ke roe la ikiki mea leanga ke leko mea le lei o mako paia inga. O ko inga uru singa uma. Iela. O le maru au rukao ai upu whai o malo marakanga mangui ki o whau o le malai o malo. O le kele o maka upu ka ua. Mako ke wha asoa I ai ma. Ia o le mako karkarangoa anga I ka upu o le malo. Se malo kūr ngā kaimi. O hangi mea lako ke whika ngalo ai. Ia o mea ngai lafu e ma mea. Wā ia whika ngalo whaari o sui ma maru umo o le pāre mengi o Samoa. Ia e whai are whika ngalo o le sui o mako kaimi. Se o whamkala I e kulmele. E le I kupuru mea le whapea mea sei kia raukala I whai. Ko se fo po le ki kongo le whainga malo. Ai a o e kai mi kura I mai I se mea rai kei roe kaunga whai. E le whainga pe o le ki le whainga malo. O ngā sei kia I le o le kofa. E pe ngongo kia fo le moe kauawe ma leu ka ruarua mao. E le ai. E ke mkwa e arua oi a koe le me le kei roa. E kara whengai ma le me le ki mga oai. E o whanai o le. I kai fo e sao whai e lalo o le whawharakui. Ia whakakau whai mai ko inga maa kua se. E fui se ai mai ri kako maro ri e ia mai. Ese mea. E o maa ko ngeringi whai purang whawharakui o whai purang prāne mengi sa mo I sifu kaire. I le mau ka whongo. E a haru whore o karie. E karie. Ala ua kau uma kua mea lai. E ngā I ai sui la kou ia. Le pera kui ngā paia inga rea I ruma mai o mako. E wa makaro langa pei a sei kia ra ko wha. E o mare si paia inga ele mwhaikara ngoa sui ma maru po la konguru mea kupu ile mea o la fu ise mea o la mo mori mai le kumaro e mo mori aku isu ngā maro le tulu. Pa waka ka mai whango wangara I kiki le
E ole se lava o kaimi ma. Ia. Se kafe inga o reau I upawhai o malo. Ia. Alo, whaftai, ese le tā ua walo, maa moa fo I le tunu, I lau so I fua tau tua, ma lau fo I savalinga. Lau fo I sa I linga malo, ma eu le alofa ma le anga leo le tua I lau so I fua. Lo mbau le malosi ia e whapena fo I ona le lei le tō wha, ma le whasoa I le mawhauwhau. E mana tua ai le tele o mea sa tutupu. Tātou te o mai ai I le nāwa I tau. Ma le se senga leo mo tātou wawa ai I le tai au le nei I tono le mauta I tia whau ma le pāle mene ma nei pae inga e tele. Ai I le talavou tele o lau soifua I lau fionga anua bo la fpule ai. I tono le mauta le ale tā ua o le whao ngā ina o lau soifua tau tua sa e vai mo e ai ma vai lise ma o awina mai ni meto tia a o winga ma mionga o tala sa fai e to I ina I tu tonu o le mauta. Sa e po e maua I ai. O ke rore a kaua o se whara ongo kere re moa. Wa o lea o ke kau muli umai me whiawhio ai re pāre menge ese mai ko kongo na mauka. Nā ria. O lea la wala o ke kau whaiara ui o pue wengi me o lae o ke rangonga mai ko inga ma mea penga e ma whapukupuku. Me o le winga leo o kama kiki lai kiki ar ngā kaimi. Wa o lau wharaginga la vai ko inga kama kau kalai kiki. Ya, o ke aka au e karie ko inga. E kau kalai ke au o mako ka o lolo I whafo ako o pāre menge. E alu se whakau, e o me fo wakasi mai a kia. Veia, lau pula, ia, kāpua I whero ko inga o raunga. Ia, ria. O ka ngā mea lai, e re ngalo e a kia u le whakawhakua I baingor ko wha, ma wa whasoro e rawa inga mo kua mauku, le ei fo I se whewhe kasi, le vai ko kogu ma le vai whafo, e upo sa moa e ese le upo wa ngā kai, ese upo wa ngā uka. Ia, o le alau ngā mo kua agai e ina ka vai, ma kau whaika ke pue mau, le ko whaari, ia ma mangako ko inga. Ia le ala o mai nge kaimi. E le o ngā ruase mea kasi. Mai a ngā kaimi o mai nge kaimi, o leo ke manga kua ma mea uma. Ia kiau e marokar ko unga sa wha munguia ki neide kua ia kiau. O ngō la wai mo e marok kou kua, sau rai kiki o le whaipure. Ahe o ke vai mo e whaife au uma ko inga. Ria. Eo e. E wa kakare o vai agele le vai puro plaka I vao. Le ka vao o le fionga le parbi. E le ka ua e kakare o plaka I vao purai. O ka male san. Yo. Ke san ya. E malia foi wa fakwai. E le so san o vai puro le kumaro. Ya, ka le mo swanga ia fako inga. Ka ke fia ka I kai ora e kor kai kasan. E ile nga rofo ko inga bakua. E ai me ako mai sa vea sa fia I loko mar ba fo fo. E gai me la ki kai per media. E banco foi sa mo. E fai kau kai au. E foi que os fogo que fa o mara o malo. Fesili po la su kai au. La se menga e faia. Ngā o ngā airo waru ke us fongo. O le roa o fongo kanga. Wa leo ki fongo. O vai kule mea. O marka kalo o fongo whakarai kai au. O mana e ole. Ka kalo leo o wala uria le nganga o le kua fio mai. Se us fongo ma sui us fongo mo le parmengi. O la ma kaula. Nganga uma o la fai. Whapera o fongo whtela ia e whaasisiraku. Wa kōra pōr ka ora manga o whonga wau. Se i siaso. Lei mas whapea a mea koe whaida ka karo lea whai. Se I whawhekai aku lea nganga lea sa us whongo. Lea nganga pa ia o lea kua ma. Whawhoi lare vi inga ma. Pei o ka whaia I whawhoko le pare bengi. A lele whaia le pare bengi a maka mai mea. Wa o whawhoko au sa moa a koa e loku I la makanga e whai u fo I le roku. E mangingo le sa mo menga a I le palmingi nga ka kalo ar vong ftelai o kura nuga la o fionga vong ftelai o me o kia fa mar maku nga le fa pe mai kula fong ku mau a ye se me ka u e fia karango ai e karango de kaimini ngai le am ka pe po nga ruanga la o fionga e maka u ku mar ko ko na o e ke ka kalo ka ya wala o dia nga nga o de ku e fio mai a mai e sa ngoma ia
whaasisi laku wa ka pungia ka ko fonkanga ma koropo se ye seso na o fionga ke whaasisi laku Samoa e le whapengar whai kaure kungu whai kaure kungu i whafuako par mengi e ka karo la makanga e ka karo fo i whai e ka kaulanga fua mea le mauka ngi o Samoa le mauka le e angai mai e rau whai ko wha i kuranga ma maluia ma leo ka whakuunga rau o fionga le whaftalai whakua se lafo ia e ka kalo le kai au wala uria le nganga o le kue usufongo ma le fongo au au a maea o ngā pule leo o le whaftalai sesi o sui umo le parmengi e ke kofia inga ia whese karwhai o le lafo leo ma whanora e ngang sa ngō mai ar whaftalai le lafo pe whamaungia whaftalai karo le kai au kofia o e au se sui e whaipule ngā ki whai ua sa ngō mani oe i oe umar pa awa le ai ma se le ai ya ale ai o le roku be le kala o ia la kala o lo tai au a liela e o mai de so lo fai le kalo nga ya e pengo fai kau kai au le ku liela na o ba fofo kai au ka wala le ia le sila kai au e pe le mele le luo kofi o sa le ka sa faka liela o ke la kula il parmengi o vai ku e ile la fo le sa faka le fionga ya kawa fa o viki mo le vanga fa ile la fo mo le luo kofi o sa faka o nga ka ki ya le ye se kai mi e o la kula ka penga mai le la fo nga ko roi ma le la fo sa le nga inga ya marosi e ma ko kai mi nga le fai pule mai le fionga ya pule la meko suyo sa faka o karngora e pura whakpule, o le lafora lafua sālenga, a le wo whapipi ia ima ma sāwhaka, i o whakasi ngai lua kofi o sāwhaka, lua kofi o sālenga, e a kua kura rau ia o ia wa ai o raika kai whongo wa ai komiki. O ro manga kupe whangai masinga e, ka penga ai whaka a mai kongo pāmenga. O ke o sa kai o la sungfua, o le wo o i limo komiki ni la sfolini, a o le si vai asu la sungfua. La ke uso ko mo le mama mo le o te pole le maka pula ai ko mai pola kai va lunga o le ava fai pula ma vai mai lo so varia ko so varia e se si lunga li mo pola kai va me se pula ai e ke pico la kiki sui umor par menga vai furi la lang sorry o ra fa pola me ka o ora ku la no pe pangana ora la fosa le ko sa fa le la e ka kalai la nga me o foi la mo mani ka mi lua sa faka lua sa lenga o ka ao foi nga o ka ao pule mar ka ao pule le wo mo le lua sa faka mo le lua sa lenga e o ngai so nga malo ya ngai ko ina pa kai malo fa tai ese le ta u tele o le vaenga ile fa fonga mai le tu o tai ao na sa ili malo ai le tu a o tai au fo ina sa idi malo I lava sui fai pule ia ina ua nga I to tolo le mauta. Mai le mawhai o na toi wha ngalo ina le o mai I le tai au le nei. O lo o wha pena o na wha soa pia o wa o isi fai pule. E tono le mauta mo le tele o tausanga. Ai ele ai o la tu wawano e tutu la ia I e wha leo ia ni fina ngalo ia pe mo mori fo le to wha le ale I tu malo. Ia wa vea fo I la lea. Ma ava no le a wale fa lia mori se to fa po se sa doanga po se tu lenga tono le mauta a o le o tofi atu o le fonga ftalai e te tatalo e fa mai ai ia ngā ruenga matau walunga ia faiva o le pale bene o Samoa I lau tapenanga e te fio atu I lau pae inga ele ngata mua lea e tala vaulo soifua ai e te anga I atu wa leva na e tapenanga I le tū ma le anga le ngangana ma le utu nganga wha nganga Samoa I lautau le atele o le soifua. Na whawhea le tapena e mafua I lautau tua I le ainga le nuu le kalesia whapea fo I le au manga a wale mauta o li ima whaipule o le awhio. Anga mara e mai se lava I tolo lou I tu malo ma lou ainga ma le nuu. Le akawa ma el siri. O I fu e kakai e whika ngano umo e o lo ngofo kua vai. Malila. Mai o lo kaukua. Banko fo sa moe ese mea. E me ka o makaiari. E me ka o vaiari. E me ka o
kula fale e wika o whanuponu ai ao ke le aku ka usese o whanuponu o le si upu kere sa oi kua o kula umu e si sila e le yo e le mana moisi ki ko ke le kula fale a o lo inga roko kalawa ko inga maa kua o ko kula umu ia ko whaasingo le lisi vaenga o kula fale ma e peila le unga lau kala e whai kwa ngā mau kala uma ai kau kua kangaka sa kau kua whapenga sa kau kua lawa isi uka maa lo ka maa vai ange sa mo ngamariu te lau markas au te lua le lilo tua kau kua ai sili kau kua o roi ngā mga orko inga waka kaunga umakai o me piu sini kau e ke rau hewa whongor ma ko ngumare kumaro o la ua ngofo ngā wau mga orko inga le anga ngofo ngā wau a le soi fuar ko inga o ia le sa fai ko ngofo o se lau kausanga e kaiminga se lau ko ngua kausanga e whera ngofo o le mela o ke o fai na bafo fau poko mani ko whaarai ai ngā ngā o la lau ngā kusarenga fo sa whapai har ngofo o le whaafoko o le wakupu mani waari o le mani koa ia oso romboro ko ba kusarenga ia se o mairo wa i whangua e le se vo vonga o le aso ia koe whapero manangkala o le ngofo lea e vai marima a wale kumaro e le whai me vai marima a wale ngu e vai marima a wale kumaro ona winga ngā mamawara si la fiero ka ma o ke ongo iei kukongo o whai o maroma ia o le kaukua lea kaua e le angi sikapenganga o le kaukua whai merelei kaukua e lua mea piko e kaua ia e whai merelei ma e kaukua fua i le kua me ka o le kua mangaku le kua mangaku e le maua uma e ko whanopolu ma a o ka ngaka ngā ke whaia me ka o le kaukua lei a ko mo nga whai mele lei e fua i le kua mangaku e ese me ka o le poko ese me ka o le kua mangaku lea i whaperka ngia that's wisdom wisdom la ngai le maua uma kaka malo va ta ua ia awa o le mele na mai tau wina o le tau tua la lea na whao ngā nei e to ina mātutua lea i lou pale mai i lou tau lea ma lou tala vou i lea vai tau ea lea na whao ngā ina i lou fonga e whai ma fonga o le malo ma le pati le tele o mea e te MC Master of Ceremony e te launga e tofi atu ai e te whai e te li wha longo ti ngā pe manatu fo i a mea o le whai pule uina e tala vou ai sa e ustai ma whaia le whina ngalo o to ina mātutua o le mota. Sa o lei lia kaua. Sa kausu sika i manoko mauraro manoko karikongunga. A whamanguia ko inga ya kaika. O whamanguia nganga. A la leo maria su. E leo ngalo ase mea ka siro ka mawhauwhau. O lea ka ki mangu ma ko whasa ko inga e mana wale fa mau popo mai ai la ko fa mana wale fa kingo ise mea le ke man ko le uma me uma balo fa ta ua ia le tua o manatu ia o fa ngaina e fetalai le tua o fetalainga ese le taua e disi te tau manatua mau te loa e te manatua sa e asosi ai lo tau le lea ma tup wae e te manatua sa fesoasoani mai ai o lātou sao i le tāpena ina o lau whai ngā malanga a ngā i le maota i te whau ma le pāle mene o sa mō lau sāwalinga lea. E se ke leo se kai mi whaafsanga i masesi lea teo. Man ko whaere ko sau ngengu siro o aonga. E rei a whi lala se kai mi ngō au i ke le si whaasa moa ma mea umo ai mga ia la rafsiri ngā le fo e fsiri mai e rafsiri fo ngā ko inga ia kia. Wheare mea ngai au ngai pure. Malama i le nganga man ka koa, e o whakwai. Ka koa o mai whafu. E rei se kai mi whape ngā o fo, inga o whasa moa, a o lea kua mangaku o lea kua. Lea kua mangaku. Lea mainga lea kua o le kowha. Lea mainga lea kua o le roko mana nganga. Whai mele lei. Ma kaukua. Ia awangi e kaukua i se mea fia maua. Ai ke kaukua lava male loa. Nai so i fua lea kua. Ai fo i ka mai ake oe, ma fai fili mai ake oe, e ke kari, au ke kari na kari e kari e fu ere a ka vika.
I runga ia Israel se ka vika. O la wo kwa manga o sauro fasioki oe. Fe mai ka vika. La so I foi over. E sila le amio sauro. Sila mai la amio ka vika. Rongo inga. E ku a ko ra mai ka vika e a sauro. I o I le kua. A amio whenga kāre kupo sauro. Me kausa ili ronga ola. Ke le lava ngā songa. Ma lo whaftai. I le whafoga tāpua I mai a le tunu. Ia o naua sisila mai o lau mālo whapitoa whaalo alungia. I le nei fo ia fiafi I le tautua le siu fonga o Samoa ma le ngā ngai fo whaiva. Honourable Fepuleai, Semi Fepuleai. Nā oi lunga le screen. Ia taulangi o le fionga e Fepuleai malana ngā luenga o lo whatino I tonu. E le ngata o le whatama whapitoa o le whono fautua a Samoa o le vaitele lea. Ia e whapena fo I o le teitai. O le vaenga o teitai o le Pasifika po le Pacific Leadership Forum. Ta oi lau savalinga. Mua fio mai I New Zealand ei. Ia, mātina e le ainga wha onga le whanau. Se iau o mai ina e pale mai fo I tutono le tātou whono fautua sa mo. Le wasinia le 5 mon tupu tau sanga o le matua o le tātou whono. Tātou savalia New Zealand e maise le mauta whono ma le pale mene. I le fi naunga fo I lea I le tātou sitseni, ai le ngata fo I lea, o le teimi mua atu. I le tātou fi nauina ina ia toi lau li liu, man tā upo le New Zealand Immigration. Se I toi au mai se whaamurianga a ua tātou le maua le sitseni. Ai ia mawhai o na tātou Moses whaamurianga peo na whaamurianga ai tātou le luafe ma le tolu luafe ma le wha, le ana tātou sa vali ei. Maua mai ai le whaamurianga le residual policy o New Zealand Immigration mō Samoa. Le ana te ilua tau sanga ai le lomi ai lau no fo mau, fo le residential, umale nā, maua ai loa malau, sitseni atua. Sa iei lo walo le tamaita I o fili, I oe. Sa tātou sa vali e whape fo I whale tua I a sene, ma le tō tele nisi fo I o tamali I o le whono fau tua sa mo sa ele nā vai tau, la le tā ua o le sa valinga, ma le sa ringa malo lea, lau fionga anu bolo. Whafkairi atua, ke lor ka ngā loksi fo ngā o lo karavou ngā kaimi. Ia o whape ngā fo ia, ke le fo si o ia marosi ma, ki ngā ora inga man kau whaia ku ngia bauku le kapenganga ale fongo. Nari ilo. Wa o lewa kapenga le fongo. Fongo la nga ka o le sikisengi Samoa. Sikisengi Samoa. Le nga kapenga I do lo. Ia o ngara lea sa mako kau mwhai marosi lawa. Inga ia pale ro ka ko wha moe. Ia e mankua la e se rau wafe ia saingi lea sa awe lo. A koa ma le solo ko iki se rau wafe foi ka kai anga wha ki ngō le solo lo I no a whare o le paremene ma ia ma wha solo I leo ka ko me umana vai winga ka ko savati. Ia wakaro le savati e sa urei unga ngā mai e malo New Zealand. E le I liliu mai ni malo New Zealand e wha kingo mai le mea ngā ka ko manga ngā oi ngā kaimi. Ai ngā kofi le komiti wha paremenge. E koe revisit anga I le Treaty of Friendship. Nongo inga o koe revisit po asiasi iai. Inga ia wa ai le vao Hosila ma Samoa. O le asia singarana ngā mawai la le kene for kemi leo mai le so le iai le kako. Le kako vai ngā kele le o kenoi kene la vase me ele o mwhai o ngā whakingo. I le quota. Ia. O mai le vai ngā kero o quota. Wa o le afe lua se lau ia ka ngā kai mawhai o ngā ngofo mau. Ia le fui ngō mai ngā mea ki le mau mai I sua ngā marorea. Ia le fui pipi o aku sila se longa vai pepe whai ngā ruenga ma. Ia ke longa ki le lava le mea le o mawhai ngā akoa. Le lava e mo mia koe kau wha akoa. Awa e ke le ngā mea le mawhai ngā kupu. Ia se o mai ana ngā kaimi ke leo lua o koutu. Ia sa foi la si o afinge lo fili vai ang Samoa. Kaimi ngā pepe fili. Nā rio. Ia, ko soa ia lunki ngā ma.
ia ale ua sua malo ki kai mi Mali lava malo va o kwa aru la kor sua malo filima ia o le nganga mo ia la nga sa ve ko mai le nga o ka upu le i nga foi sua nga malo se panga nga la de kusinga fai fa ko re kusi se ngai anai o nai o peskengi o ora kai fongo German ma le loia o vaito sa George Martin o kakangai koko kusinga lai malo o fakasi enga ia susuru mai so rako mori i le mele kupu i ngusila ele au mai so ele se mea ele o mai a sa i linga ngamea ai o so mai rola le ka upu le atu yono Malilo o so mai rola atu yono ka uwhairo e whaina ka piri kongo me foi le a ko rafo le la ka mafu ai la mai ngolngolua le mangola ele fa pera nga a ko se menga kupu o le so nga malore lu o ko wa mai lu kas lu ko ai o le fa ba nga ye ir so nga maloi il ka ko nga rueng fa kasi da ma tu yono wa nga la tu yono ma ko fa kasi me uma mai an nga kai mi si fa so solo mai la se yo o a fo nga ka ko fai e vala au ya pa ki kai kasi pa ki ka u ma nga vala au si o mai so mai ka ko so nga malo o ka ko siksengi pa wana ka e se nga o mai ar ko inga lo vasa le manaya o vasa nga o mai u ma la ka pa ki e ko se o mai u ma la vai e ka koe whai me whakasi ma lako whaarongia ka ko walau. Si pai mai ra lako kau au si mai po rā se me whainga lako sosongia i le sua ngā mālora ka ko. Ia. Ia. O mea ngā rea ko kupu i kaimi ngai. Mea rawa ngā rea la fwe lau ngai kaimi. Pea whapea nā ka pai aku ka upure a fuai ka kangonga. Nāri. Rea se roa furu. Rea se roa furu rao le. O lea sor vai asongei, las kongai. Lea la whakasesi ui le moko Samoa. O le wala uria la ngā a wawasa mana ia mana paki. O lea la au mai le wala uria. Te maale nia Samoa maala rofa e fia waku si au mai foi se la kok sa wali la ngare ua maka nga vesia le porkiki ua nakaraka kaimo o whainga paloka. O le mepiku sa unga kaua rea tau. E ke lea malai o ngori e ia wawasa. Ali. E le ongi malai le me o ia i le paki le Lucinen First. Ai, o piki ai wawasa le maoko Samoa. Aisia. O le ke le wa ai ar ka maloa o hi o le makai Samoa. Se i karangoa mo la kungu leo Samoa, wa oi o makai Samoa. Le ala wo whaifo mo ia i le moko Samoa, e ruruki a ma veveke ai upu uma o ranga paki, ua o le aso piu ka ua le aso le asko ngai. Alilo. O i fwere ala a karangoa i wawasa, o ai ngi sui. Pe o mawesi ka ko sui Samoa i ko kongu o leo whainga, o le whiringa leo la a. Malilo. O leo a. Fili wawasa, ai se e anga waa poko foi ma kaukai i anga ki koe mori upenga le kai a waa ka rongo o whainga. Alo waftai. Ole mafua anga sa o tori uru mamao ai fo lel matau papai lau sa valinga ma lau sa ininga malo mai le nawai tau se io o mai le temi le lewa e papai lai titi ai. Awa wa umana tali mai wawasa Sir Winston Peters ia ma le New Zealand First tātou sa ilinga malo lea la ua maua le tātou se seni Samoa. A lea la, wa iei le mana onga wawasa ia Samoa, se i o tau alo rofa mai la. Ioi, lea la ua wala ulia whapito ai i tātou. Ia Samoa poto i ona tūlanga whalupe, ma ona tūlanga maupopopo o whea lava olo e lalai au ki lani nei. Ai maua lo awa noa i lasto na i asau nei. I le tau le i tū la e tasi lepe o le papa i ai le fionga ia Honourable Fuleai.
ua tātou talia la e le tūpā o Samoa, le Pacific Leaders Forum, le foi ua talia e lau fionga ua o e foi o le whatamao, le fono fōfautua a Samoa, whapena foi i le mafutanga a whaiwheau, ia whapea foi le ofisa o le konsula, sei sao no ia i le paenga lea. O le tauanga le ateua, wa ke ne lava le longolongo pui ali, kau whai aku ngai a lava malama ia i kukingo umo le tunu, i le sāwali o lo wāngai mai ia ko ingo wa wasa mana ia. Nā lilo. O le upumongi a Samoa, auangi i lango mia le whala. Aua fo ingi emo le laulangi. Nā li. Pe whao i le kā le ko wha. Wa o pukelia wha renga uio ka karangoa kua i. O rangonga ese. Liela. Wa e pai roi porkiki, ko wharka ngaka mananga porkiki. Ko wharka ngaka maronga whingangalo. E rei sesi, e si diako songa i roa. E o rangonga ngai masangi kupu. Ai whai mai a le kala leo karangoa kua i. E leo se pā ua solo. E leo ki wiri wai whika ia i pongi kamanga whasi kai. Po se wha usu ngā whangua le ai. O upuwhai o malo i mangui ai ka kokungu. Le arara lea o ki ka waksa lea. Ua umanga longo puiari le fongo so o whakasi a whai au. Ua mai le lako karikongunga mai le lako whaafikai mai. I lea mga ia o le fongo. Leo la lako angai ua mai le fongo. Angai ua mai le kako karangonga le lasko ngai. O mga longo puiari le kako fongo fōfokua. Ua ioe foi le kako fongo fōfokua. O le mai le lako kauau. E ngai am kwa kumu laso leo lasko ngai. O mo foi langa o nga koe longo ma wha mamalama i le kai au whaiva. O le kai au whaiva o le kupa Samoa lea. O le pila wha, the Pacific Leadership Forum. Wa mamalama foi la tai au whaiva. O la ko uma, o la papai uma. A wale asko ngai lea. Ia Samoa. E eile karikongunga. A kusa malo walofa malo sue malo mangaku i kako ko whaafikai o ngei wala au kako e se kai ai mai se makai Samoa o lewa a mai le wala au o umanga ko wala au ma dilo le nga fiu mai tali mai o le whaaloalo o le lofa foi le lofa sa vea o kele mea kako ke whaia makako bangui hai le kungu dilo a kako o foi le paki le o New Zealand First. Ke loa ke banku o foi le kaua kako foi le tu wea senati. A senati lo le te leo la o tau titi o whai atu mea. Kako senati ma. I le kau wha a mai a kukongo o le mea kaua leo ke mga o mangingo le kako kungu. E seara kako ma fau foi kako paki e lau vilu iai. Ma le sui la ke mga o ai. Ese merea. E le ma whaingo mai umaini sui whaipule Samoa. A o le kau sue aku in waikele. Inga ia lava kama whangau o le tunu. E o i kukongo o le pāremengi. Mos whake ka inga la a wape o au leo ke alu i magele. O au leo ki whaipule magele. E ma kwa i loa, e ma gingo ke maro. A o le si la vautu. E mai mau. E ka kaurang ave le vautu ngā. Ave ngai kukongo o le pātira. Inga ia ma gingo le lei. Au ale whaanu fitasia. Ia ole nganga ko ngā ria kaua. Alo whaftai o lo le tātou taipi. Ai, tā utele le bele o saudo iai i le fionga i le aloli. Honorable Whepulea i semi Whepulea i e peo lau whaiatu o leo o tāla tala. Ia, a wafo i, ia, ma wha lawi loa i le atunu. I le nganga wha aloalo, ia le wha moe le nei. I le tatalo mai o le fionga i le li whaipule, o ia, ma o ia fo i o le sa ave nei ma sui pāle mia, ma o ave nei ma minsta o mta upu whavao ma lopo o mta upu o le Foreign Affairs. Ai, o le whātei te inga lena whai, nā fio mai fo i le fionga ia wawasa mana ia.
ina ia mawhai o na tātou fisosoni atu i le whainga pālota e whātu la i ai ia le nā fo i alo Samoa le tamai tai ia a senati lo le teila lale me na tupu na tutu whatasi Samoa ma oe momori a senati lo le teila i le mauta whono ma le palemene tātou tālia lupe o maunu pe tei foi o iai le filinga le fionga i a vasa manaia Sir Winston Peters seisi fo ita mali yo le atu wala ta ti atu ya te ia mo le fiva ya ma le feeling of yo le o yai upu muli mai le fionga honorable pulai fa fkaili atu Samoa o le au e mamala ele so ngo ku vai kofu i sesi ali lo ele so ngo ka e pisi pisi pe ko ni fiki Samoa a o ai ngaro loko ngo upu e ese o feelinga a o foi ngaro loko ngo ko fa e ese ngo suinga yela ngo wingo ia upu e mangu kele Samoa i le ko fa maluka o ke ngaku o le a se meo e finga ngalo i ai a kusa mo lo finga ngalo o fio mai kala mai o au kako fa kaskasi le asko ngai o lo mangai si o kako fa rongo si ka kala na vei au mai fo ko fa al kabali Samoa o va vasa manaia ia banko va vasa o le makai Samoa alila o le makai Samoa murianga yela o le makai Samoa murianga le o va vasa nga ye ma vai nga kama vo yo ko ingo na ulu no fo valeangi e ko punga mai va vasa i le kengo mo penei e penei a o makua la kama va vasa e sa o nga sua wasa murianga alila ia e rea nga o sa murianga la Samoa kai mingen nga lua nga va vasa o levo nga lua va vasa sa a ko mai o nga sua e rea nga o sa murianga a o Samoa ko e manguer pop ia na Samoa whawhitai lau whawhonga ma le tapo. I whawhitai fo i le fionga i le aloli. Honorable whipulea i semi whipulea i mātou te tatalo i a maua lau soifua. Whawhua loa le soifua tautua le soifua ngalue ma le au auna i le atua ai maise le atunu mō tātou tangata.